Ok, tej yam zoo li cov zoo los nws muaj, tej yam zoo li cov phem los nws muaj. Nyob ntawm yus to taub hais tias dab tsi phem thiab dab tsi zoo. Thaum koj yuav piav dab tsi los nws yeej muaj ntau yam rau tib neeg to taub thiab tuav tau hauv lawv paj lug. Yog tias peb yog neeg, yog peb kawm thiab saib tsis peb xav nco qab qhov zoo, peb xav paub qhov phem tias qhov no yeej yog tsis yog rau peb kawm ua neeg nyob, peb kawm ua. Muaj ntau yam piav tab sis tsis yog qhov no, qhov no kuv lam piav me xwb. Tab sis qhov no nws yeej piav txog tias cov zoo yog tej yam li qhov tseeb thiab tej yam zoo hauv tsev, los yog tej yam zoo yuav ua tau koj kom kawm. Muaj ntau yam txawm zoo thiab phem los cov phem tib neeg muaj pom tias yog nws yog kev liam, kev dag, tej yam tsis zoo saib, zoo rau me nyuam yaus, zoo li tej yam koj pom paub txog tej yam yog tuag, yog kev tuag dab tsi ntawd. Ntawm yus to taub, yus yuav tsis tau ua siab ntev, yus ua siab ntev yus thiaj paub tias tej yam zoo yus ua, tej yam phem no koj yeej paub lawm. Ntawm koj xyaum thiab paub tsi, kuj ua ntxiv mus. Txawm dab tsi lub zeeg muag koj xav kom luag tej pom, ces nws thiaj muaj thiab tib neeg thiaj kawm tau. Txawm yus ua tej, txawm yog ua movie los koj kawm koj yeej txawj ua txuj, koj tau ua siab ntev, koj ua tau siab ntev rau koj tus kheej, koj ua siab ntev rau lwm tus, ces tib neeg yuav saib yus tej movie, tib neeg tej saib yus, los yog yus nraim nkauj no, yus ua nkauj los lub muag no nws thiaj pom hais tias nws yog qhov zoo thiab qhov phem ntawm koj paub. Txawm li yog koj yuav sau txog tsev neeg los koj sau txog tej yam zoo li kev sib cav sib ceg muaj teeb meem los nyob ntawm koj tus kheej, yus to taub tias muaj tej yam ntshai thiab tej yam kom koj kawm, tej yam tas laus thiab tej yam zoo li sib ntaus. Tab sis nyob ntawm koj saib tias nruab nrab ntawm koj yuav ua tsi, ces koj mus raws li qhov ntawd.